Og erum við hljómsbyrgarnum og allt þetta. Klubbin er innan sem fór að pissa. Og hún var búin að finna góðan stað, þú veist. Alveg bara sem hún var búin að finna góðan stað til að fara á að pissa. Sem hún var kallt að pissa. Og hún bara fara, já, inn í runna. Bara eitthvað byrjaði að pissa. Hún getur ekki hægt. Ég getur ekki stoppað. Lítið við þau svona hópur og úlingur að taka mynd af henni.